Шлях зямны, о валадарства Тваё прымі. Амен. Амен. Можна. Ну, так давайте у телефона. Молімся о благаслаўленні для ўсіх працуючых людзей ва ўсіх сферах дзейнасці і ахвярадаўцаў. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашего подай нам, я як мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас, а избавь нас от Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. Веру ў Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да адхлані, на трэці дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, Адпушчэнне грахоў, уваскрасенне цела, жыццё вечнае. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе цела і кроў, душу і боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, каб перапрасіць за грахі нашы, дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас, да ўсяго. Дзеля Яго балеснай мукі, Міласэрны да нас, да ўсяго. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас, дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас, дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас, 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 дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе цела і кроў, Душу і боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас, дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас, дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас, дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас, дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да Есть. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны, дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас, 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 дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны, дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас, Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас, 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 дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны, дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас, дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас, дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас, Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас, дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны, дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас, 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 дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны, дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны, дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны, дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас, Святы Божа, святы моцны, Святы Несмяротны, змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы Несмяротны, змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы Несмяротны, змілуйся над намі і над усім светам. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. Езу, давяраем Табе. Езу, давяраем. Езу, давяраем Табе. Молімся літанію да Божай міласэрнасці. Кір'е элейсон. Хрысце, пачуй нас. Ойча з неба Божа. Сыне Адкупіцель свету Божа. Духу Святы Божа. Святая Тройца Адзіны Божа. Міласэрнасць Божая, бязмежная годнасць Творцы, міласэрнасць Божая, найбольшая дасканаласць Адкупіцеля, міласэрнасць Божая, неспасцігальная любоў Асвяціцеля, міласэрнасць Божая, неспасцігальная таямніца Святой Тройцы, міласэрнасць Божая, праяўленне найвялікшай моцы Пана, міласэрнасць Божая ў стварэнні духаў нябесных, міласэрнасць Божая, якая кліча нас з небыцця да існавання, міласэрнасць Божая, якая ахоплівае ўвесь сусвет, міласэрнасць Божая, якая адорвае нас несмяротным жыццём, міласэрнасць Божая, якая ахоўвае нас ад заслужаных караў, міласэрнасць Божая, якая ўздымае нас з няшчасця грахоў, міласэрнасць Божая, якая апраўдвае нас у Слове ўцелаўлёным, міласэрнасць Божая, якая сыходзіць з ранаў Хрыстовых, міласэрнасць Божая, якая сыходзіць з сэрца Езуса, міласэрнасць Божая, якая дае нам найсвяцейшую Панну Марыю за Маці міласэрнасці, міласэрнасць Божая ў аб'яўленні таямніцаў Божых, міласэрнасць Божая ва ўстанаўленні паўсюднага Касцёла, міласэрнасць Божая ва ўстанаўленні святых сакрамэнтаў, міласэрнасць Божая перадусім у сакраменце хросту і пакаяння, міласэрнасць Божая ў сакраменце алтара і святарства, міласэрнасць Божая ў пакліканні нас да святой веры, міласэрнасць Божая ў навяртанні грэшнікаў, міласэрнасць Божая ў асвячэнні справядлівых, міласэрнасць Божая ва ўдасканаленні праведнікаў, міласэрнасць Божая суцяшэнне для хворых і церпячых, міласэрнасць Божая суцяшэнне змучаных сэрцаў, міласэрнасць Божая надзея для тых, хто ў роспачы, міласэрнасць Божая, якая спадарожнічае ўсім людзям заўсёды і ўсюды, міласэрнасць Божая, што апярэджвае нас ласкамі, міласэрнасць Божая супакой паміраючых, міласэрнасць Божая нябесная раскоша збаўленых, міласэрнасць Божая прахалода і палёгка душаў чысцовых, Міласэрнасць Божа, карона ўсіх святых, міласэрнасць Божа, невычэрпная крыніца цудаў. Баранку Божы, які праявіў найбольшую міласэрнасць у адкупленні свету на крыжы, Баранку Божы, які міласэрна ахвяруеш сябе за нас у часе кожнай святой імшы, Баранку Божы, які з бясконцай міласэрнасці адпускаеш грахі нашыя. Міласэрнасць Божая понад усе яго справы, Таму міласэрнасць Пана праслаўляй. Молімся. Божа, міласэрнасць Твая бязмежная, а скарбы літасці бясконцыя. Глянь на нас ласкава і памнож у нас спадзявання на Тваю міласэрнасць, каб мы ніколі ў самых вялікіх цяжкасцях не паддаваліся роспачы, але заўсёды з даверам згаджаліся з Тваёю воляю, якою ёсць сама міласэрнасць. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Валадара міласэрнасці, які з Табою і Духам Святым аказвае нам міласэрнасць на векі. Амэн. Ну, дзе? Колькі раз дыхаць я буду, колькі раз душа ўдрыгне, у 100 разаў болей буду славіць міласці Твае. Міласэрнасць Езуса цяжчые саратой, міласэрнасць Езуса нам дае супакой. Калі смутак прыходзіць і на сэрцы камень, міласэрны Бог ласкі спасылае прамень. Калі смутак прыходзіць і на сэрцы камень, міласэрны Бог ласкі спасылае прамень. Божа, прагну міласэрным стаць. Даць навекі гэтым жыць, а для сумных, занядбаных усцяж Тваім адбіткам быць. Міласэрнасць Езуса ўсцяж ліецца ракой. Міласэрнасць Езуса нам дае супакой. Калі смутак прыходзіць і на сэрцы камень, міласэрны Бог ласкі спасылае прамень. Калі смутак прыходзіць і на сэрцы камень, міласэрны Бог ласкі спасылае прамень. Хай жа ўласныя ўсе думкі, кожнае слова, кожны чын будзе міласэрны нават між грахоў і нашых він. Міласэрнасць Езуса ўсцяж ліецца ракой. Міласэрнасць Езуса нам дае супакой. Калі смутак прыходзіць і на сэрцы камень, міласэрны Бог ласкі спасылае прамень. Калі смутак прыходзіць і на сэрцы камень, міласэрны Бог ласкі спасылае прамень. Хай жа ўласныя ўсе думкі, кожнае слова, кожны чын будзе міласэрны нават між грахоў і нашых. Міласэрнасць Езуса ўсцяж ліецца ракой. Міласэрнасць Езуса нам дае супакой. Калі смутак прыходзіць і на сэрцы камень, міласэрны Бог ласкі спасылае прамень. Калі смутак прыходзіць і на сэрцы камень, міласэрны Бог ласкі спасылае прамень. Прагну з сэрцам Тваім зліцца, усё рабіць, як Ты хачу, разумець чужое гора, пра сваю маўчаць бяду. Міласэрнасць Езуса ўсцяж ліецца ракой. Міласэрнасць Езуса нам дае супакой. Калі смутак прыходзіць і на сэрцы камень, міласэрнасць Езуса спасылае прамень. Калі смутак прыходзіць і на сэрцы камень, міласэрны Бог ласкі спасылае прамень. Нашы планы і надзеі цуж не вечы раз по раз, толькі Божае міласэрдзе не заводзіць нігды нас. Езу, уфам Табе ад дзіцянчых лят, Езу, уфам Табе, хоць бы звонціў свят. Маснасці Свей і ў апецы чулай душам моим ми. Уфноть милосердие Боже, запевнение дає нам, же в године нашей смерти прииде по нас Иисус сам. Иезу уфам Тобе, от детенцих лят, Иезу уфам Тобе, хоть бы звон пил свят, Сшешь мне, добрый Иезу, як власности свей и в опеце чулай душен моем ми. Трудных хвилях Твого життя не розпачай, не ронлес, уфность Боже милосердие, Троском Твим положи крест. Иезу уфам Тобе, от детенцих лят, Иезу уфам Тобе, хоть бы звон пил свят, Сшешь мне, добрый Иезу, як власности свей и в опеце чулей душен моем ми. Прагнен отдать сень Тобе, целым життям служить Ти, прагне Боже милосердие, гласить людям смутные дни. Иезу уфам Тобе, от детенцих лят, Иезу уфам Тобе, хоть бы звон пил свят, Сшешь мне, добрый Иезу, як власности свей и в опеце чулай душен моем ми. Иезу уфам Тобе, от детенцих лят, Иезу уфам Тобе, хоть бы звон пил свят, Сшешь мне, добрый Иезу, як власности свей и в опеце чулай душен моем мей. Денежные выступления помогали снимать понести так само. Веру ў Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, Пана нашага Веру ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела, жыццё вечнае. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Адвеку і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. Ойча прадвечны, даруй Табе церпенне. Любоў і міласэрнасць даруй Табе. Цела і кроў, душу і боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, каб Далучаючы малітву і ахвяру майго жыцця. Міласэрная любоў Бога майго. Тваю Міласэрная любоў Бога майго. Прымі памерлых валадарства сваё. Міласэрная любоў Бога майго. Прымі валадарства сваё. Міласэрная любоў Бога майго. Прымі памерлых у валадарства сваё. Міласэрная любоў Бога майго. Прымі памерлых у валадарства сваё. Міласэрная любоў Бога майго. Прымі памерлых у валадарства сваё. Міласэрная любоў Бога майго. Прымі памерлых у валадарства сваё. Міласэрная любоў Бога майго. Прымі памерлых у валадарства сваё. Міласэрная любоў Бога майго. Прымі памерлых у валадарства сваё. Міласэрная любоў Бога майго. Прымі памерлых у валадарства сваё. Божа любові і міласэрнасці, дарую Табе мукі, смерць і ўваскрасенне Сына Твайго, Пана нашага Езуса Хрыста. Далучаючы ахвяру майго жыцця. Міласэрная любоў Бога майго. Прымі памерлых у валадарства сваё. Міласэрная любоў Бога майго. Прымі памерлых у валадарства сваё. Міласэрная любоў Бога майго. Прымі памерлых у валадарства сваё. Міласэрная любоў Бога майго. Прымі памерлых у валадарства сваё. Міласэрная любоў Бога майго. Прымі памерлых у валадарства сваё. Міласэрная любоў Бога майго. Прымі памерлых у валадарства сваё. Міласэрная любоў Бога майго. Прымі памерлых у валадарства сваё. Міласэрная любоў Бога майго. Прымі памерлых у валадарства сваё. Міласэрная любоў Бога майго. Прымі памерлых у валадарства сваё. Міласэрная любоў Бога майго. Прымі памерлых у валадарства сваё. Божа любові і міласэрнасці, дарую Табе уваскрасенне Пана нашага. Далучаючы малітву і ахвяру майго жыцця. Міласэрная любоў, Прымі памерлых у валадарства сваё. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у валадарства Тваё. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у валадарства сваё. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у валадарства сваё. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у валадарства сваё. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у валадарства Тваё. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у валадарства сваё. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у валадарства сваё. Міласэрная любоў майго, Прымі памерлых у валадарства сваё. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у валадарства Тваё. Божа любові і міласэрнасці, дарую Табе. Пан наш, Чаюючы майго жыцця. Міласэрная любоў, Прымі памерлых у валадарства сваё. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у Міласэрная любоў Бога майго, Не. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у валадарства сваё. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у валадарства Тваё. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у валадарства Тваё. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у валадарства Тваё. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у валадарства Тваё. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у валадарства Тваё. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у валадарства. Божа любові і міласэрнасці, дарую Табе. Далучаючы малітву і ахвяру майго жыцця. Міласэрная любоў Бога, Прымі памерлых у валадарства Тваё. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у валадарства Тваё. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у валадарства Тваё. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у валадарства. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых і валадарства Тваё. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у валадарства Тваё. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у валадарства Тваё. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у валадарства Тваё. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у валадарства Тваё. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у валадарства Твайго. А святло вечнае няхай ім свеціць, а святло вечнае няхай ім свеціць. А святло вечнае няхай ім свеціць. І свята Марыя, для нас, бедных, якія Божай справядлівасці, але вельмі дарагія калі, заўсёды любілі яго, цяпер горча прагнуць быць. Ну, браць час. Няхай Расце і заўсёды це твої миловані діти. Для їх навіди. Нехай пальо. Пусть Неверные и дякую за. Тваёй абароне. Аддаёмся, Святая Багародзіца, у нашых патрэбах. Не пагарджай маленнем нашым і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, ты заступніца наша, з Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Я еще хочу уставку зрабіць, все-таки прочитать, каб вы паслухалі. Это люди, которые у начале нашей ружи ружанцовой стояли. Молимся и просим про заступніцтва Маці Божай, каб Бог благаславіў пажылых людзей, асабліва нашай ружы, і падарыў ім яшчэ на доўгія гады радасць жыцця, каб яны цярпліва зносілі цяжкасці старасці і кожны дзень цанілі як дар Божай любові. Хочам памаліцца за памерлых Мачульскую Анну і Овшук Юзефу, Янкоўскую Софию, которые стояли у истоках нашей ружи Ружанцовой. Дзякуем Табе за ўсе моманты, праз которые мы блізка маглі прыблізіцца да Цябе і дасведчылі вялікай любові да Бога праз Тваю апеку. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Нет. Ну, молитесь каждый за свою молитву у тишине пока. Малінку чытаць. Пане Езу Хрысце, паглядзі літасціва на тых, хто пакорна схіляецца да падножжа Твайго алтара. Дай нам ласку моцнай веры ў цудадзейную прысутнасць Тваю на гэтым алтары, каб мы зразумелі, што Ты наш найлепшы прыяцель і Айцец. Учыні, каб гэтыя хвіліны адарацыі ўзмацнілі нас у добрых імкненнях і абяцаннях. Просім, выслухай малітвы нашы. Літасцівы Збавіцель наш, вось мы стаім сёння перад Табою, нашым уладаром і найлепшым прыяцелем. Прыходзім аддаваць Табе найглыбейшую пашану і падзякаваць за ўсе бясцэнныя дабрадзейнасці Твае. Ахвяруем Табе гэтыя хвіліны малітвы каля трону Твайго. За Айца Святога, біскупа нашага, увесь Касцёл Святы, за Айчыну нашу, за нас саміх, за бацькоў і за родных нашых, а таксама ў інтэнцыю, якой кожны з нас сёння асабліва жадае маліцца. Пане Езу, бясконцая любоў Твая да нас прымусіла Цябе застацца з намі у Найсвяцейшым Сакраменце. Знаходзішся тут той самы, які хадзіў па свеце, навучаў, лячыў і так палюбіў чалавека. Верым усёй душою, што Ты, о Езу, знаходзішся на гэтым алтары, жывы, хоць укрыты, як Бог і як чалавек. Верым з любоўю, глядзіш Ты ў гэтую хвіліну на нас, хоць мы не бачым Цябе і не чуем голасу Твайго. Верым, што знаходзішся тут дзеля таго, каб мы маглі часта прыходзіць да Цябе як да найлепшага прыяцеля і Айца. Верым, што ў гэтым найсвяцейшым сакраменце прагнеш быць частым узмацненнем душ нашых. О Езу, Пане і Божа наш, верым, што знаходзішся над гэтым алтары, і аддаём Табе паклон у найглыбейшай пакоры і пашане разам з усімі Тваімі святымі анёламі. Будзем гаварыць усе: кланяемся Табе, о Езу. З нашымі анёламі-ахоўнікамі кланяемся Табе, о Езу. З наймілейшай Маці Тваёй, найсвяцейшай Паннай Марыяй, кланяемся Табе, о Езу. Славім Цябе, благаслаўляем Цябе, дзякуем Табе, ушаноўваем Цябе, о Езу, які з любові да нас устанавіў найсвяцейшы сакрамент, каб у ім з намі заўсёды знаходзіцца і быць штодзённым узмацненнем для душ нашых. Праслаўляем Цябе за гэта, шануем і дзякуем. О добры Езу, мы удзячныя Табе за ўсе дабрадзейнасці. Шкадуем, што мы так часта імі злоўжывалі. Прагнем сёння Табе аддзякаваць і перапрасіць Цябе за занядбанне, неналежнае чытанне малітваў штодзённых. Перапрашаем Цябе за вымаўленне без належнай пашаны імёнаў святых. Перапрашаем Цябе за непабожныя паводзіны ў касцёле і неўважлівасць у часе святой імшы. За неналежную падрыхтоўку да святой камуніі і абыякавасць пасля прыняцця Цябе ў сэрцы нашыя. Перапрашаем за гнеў, зайздрасць і пазваленне і назаленне іншым. Перапрашаем за нясціплыя думкі, жарты і ўчынкі. Перапрашаем. Надзея. Без Тваёй ласкі, о Езу, мы слабыя, але Ты падасі нам руку дапамогі. Давяраем Табе, о Езу. Шмат спакусаў у свеце змагаецца за сэрцы нашыя, але Ты ўзмоцніш нашу добрую волю. Абяцаем, што дойдзем калісьці да Цябе. Давяраем Табе. Найсвяцейшае сэрца Езуса, на Цябе ускладаем на любоў. Пане Езу, Ты умілаваў нас першы, сышоў з нябёсаў і стаўся чалавекам. Быў маленькім дзіцяткам, цярпеў голад, нястачу, бяду. З любові да нас. Працай рамесніка зарабляў на сваё жыццё 30 гадоў, хадзіў па свеце, навучаючы і ўсім чынячы дабро, з любові да нас. Дазволіў сябе замучыць, убічаваць, цернем укаранаваць, нёс цяжкі крыж на гару Кальварыю, дазволіў сябе укрыжаваць, з любові да. Але перад смерцю, каб нам аказаць яшчэ большую любоў, устанавіў найсвяцейшы сакрамент, застаўся з намі ў постаці хлеба і знаходзішся на гэтым алтары, з любові. О добры Езу, прагнем Цябе за гэта любіць. Усе мы хочам любіць Цябе, як любяць Цябе анёлы і святыя ў небе. Мы хочам пакласці да нас Тваіх плён працы і дабрадзейнасці, угодных Цябе. Мы хочам быць асвячонымі як найхутчэй. Мы хочам пакорна прынесці Табе сэрцы нашыя, створаныя на падабенства Божага сэрца Твайго. О добры Езу, не маем нічога, што было б угодным Цябе і што б маглі ахвяраваць Табе, акрамя добрых нашых пажаданняў. О Езу, у найсвяцейшым сакраменце, наш найлепшы прыяцель і Ойча, усім сэрцам любім Цябе. У Езу, у найсвяцейшым сакраменце, усім сэрцам любім Цябе, больш за ўсе выгады, больш за прыемнасці, больш за саміх сябе, больш за жыццё наша, любім толькі Цябе. О Езу, які прагнеш быць узмацаваннем душ нашых, прыйдзі да нас, прагнем прыняць Цябе, сумуем без Цябе. Дай нам сябе самога, дай нам ласкі Твае, асвяці і ўмацуй душы нашыя і застанься з намі назаўсёды. О Езу, мы Табе належым, Табе саміх сябе і ўсё, што маем, аддаём, і разам з душою і целам аддаёмся Тваёй апеке. Ну і прачытаю просьбы. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў: «Аб чым-небудзь прасіць будзеце Ойца ў імя Майго, дасць нам», каб мы маглі любіць Цябе ўсю душу. Памолімся за Айца Святога, увесь святы Касцёл, за нашага біскупа і нашу дыяцэзію, за нашу парафію і нашых святароў. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. За нашых бацькоў, за родных, нашых выхавацеляў і настаўнікаў, за ўсіх хворых, засмучаных і пакутуючых, за ўсіх грэшнікаў, асабліва за тых, якія сёння адыдуць з гэтага свету. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. За нашу айчыну і за тых, хто ёю кіруе, за згоду і супакой між народамі. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, І адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. За ўсіх памерлых, асабліва за памерлых бацькоў і родных нашых. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам. І адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вечны адпачынак дай ім, Пане, а святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Амэн. Прымеш надо. Так, ну. Ну, все. Вітай, Марыя, Хрыстова Маці, дазволь нам грэшным Табе чэсць даці. Прымі Ты нашы просьбы нізкія, за нас маліся. Вітай, Марыя, Прачыстая Дзева, без грэху плямы, усцеражы нас, хвароб, заганаў, найпрыгажэйша райская лілея, будзь нам узорам. Вітай, Марыя, ты, што карміла свету збаўленне, і нам, як маці, дай пажыўленне ад голаду нас няхай укрые. Апека. Вітай, Марыя, ад голаду нас няхай укрые Твая апека. Вітай, Марыя, горкі жаль мела над смерцю Сына, праз Твае слёзы, Маці адзіна, хай нам хвіліны смерці цяжкія спакойны будуць. Вітай, Марыя, хай нам хвіліны смерці цяжкія спакойны будуць. Вітай, Марыя, о Пані наша, між херувімаў, пачуй маленне неба, княгіня, што ідзе праз стопы Твае святыя, за нас маліся. Вітай, Марыя, што ідзе праз стопы Твае святыя, за нас маліся. Вітай, Марыя. Ой, молитесь. Няхай Тваё святло рассее ўсялякі цень сумнення. Няхай Твая ўсемагутнасць дзейнічае праз мяне. Давяраю Табе, о святло нестворанае. Веру ў Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да адхлані, на трэці дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, Святы Касцёл, еднасць святых, уваскрасенне цела. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба дай А ўмацненне ў нас жывай веры, надзеі і міласці. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці цяпер. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і на векі. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто Табе барацьбу, о мой Езу. Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пекельнага, прывядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца святла першая, хрост Езуса ў Іардане. Калі хрысціўся ўвесь народ, і калі Езус, прыняўшы хрост, маліўся, раскрылася неба, і Дух Святы ў цялесным выглядзе, як голуб, сышоў на яго, і быў голас з неба: «Ты Сын мой умілаваны, цябе ўпадабаў я». Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, Благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. О Марыя, без граху першароднага зачатая. О мой Езу. Таямніца святла другая. Езус аб'яўляе сябе на вяселлі ў Кане. Маці яго сказала слугам: «Тое, што ён скажа вам, зрабіце». Я засталася адна з Найсвяцейшаю Маці, якая навучыла мяне наконт Божай волі, як ёю карыстацца ў жыцці, цалкам падпарадкоўваючыся яго найсвяцейшым прысудам. Немагчыма падабацца Богу, не выконваючы яго святой волі. Дачка мая, я настойліва рэкамендую табе верна выконваць усе Божыя пажаданні, бо гэта найбольш прыемнае яго святым вачам. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, Цяпер і ў хвіліну смерці. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці. Амэн. Благословенная ты меж женщинами, и благословенный плод лона Твоего. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Мария, полная ласки, благословенная ты меж женщинами, Святая Марыя, Маці, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае, прабач нам грахі. Захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая. Таямніца святла трэцяя. Абвяшчэнне Божага валадарства і заклік да навяртання. Ён праходзіў па гарадах і паселішчах, прапаведуючы і абвяшчаючы добрую навіну пра валадарства Божае. Пан сказаў мне: «Дачка мая, не спыняйся ў абвяшчэнні маёй міласэрнасці. О любоў адвечная, я прагну, каб цябе спазналі усе душы, якія ты стварыў. Я хацела б стаць святаром, каб пастаянна гаварыць пра тваю міласэрнасць грэшным душам, пагружаным у роспач». Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся смерці нашай. Амэн. Як была спрадвеку, і на векі вечныя. Амэн. Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. Прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая. Таямніца святла чацвёртая. Перамяненне Езуса на гары Табор. Праз 6 дзён узяў Езус Пятра, Якуба і Яна, брата ягонага, і павёў іх адных на высокую гару і перамяніўся перад імі. Аблічча ягонае заззяла, як сонца, і адзенне ягонае стала белае, як святло. Езу мой, прасякні ўсю мяне, каб я магла адлюстроўваць Цябе ўсім сваім жыццём. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам, які мы адпускаем нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў смерці нашай. Святая Марыя, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Маці Божа, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці. Амэн. Святая Марыя, Маці Божа, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці. Амэн. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і вечна. Амэн. Маліся за нас, хто ў цябе паратунку шукае. Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна смерць. Таямніца святла пятая. Устанаўленне Эўхарыстыі. Я хлеб жывы, які сышоў з неба. Калі хто будзе спажываць гэты хлеб, будзе жыць вечна. Самая урачыстая хвіліна ў маім жыцці. Гэта хвіліна, калі я прымаю святую камунію. Калі ён увайшоў у святліцу майго сэрца, моя душа праніклася такою вялікаю пашанаю, што са страху самлела, падаючы да яго ног. Езус падаў ёй сваю руку і ласкава дазволіў сесці каля сябе. Ойча наш, каторы Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амен. Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая Памолімся літанія да Найсвяцейшай Панны Марыі. Кірые элейсон. Хрысце, пачуй нас. Ойча з неба Божа, Сыне Адкупіцель свету Божа, Духу Святы Божа, Святая Тройца Адзіны Божа, Святая Марыя, Святая Багародзіца, Святая Панна над паннамі, Маці Хрыстова, Маці Касцёла, Маці міласэрнасці, Маці ласкі Божай, Маці надзеі, Маці Прачыстая, Маці беззаганная, Маці непарушная, Маці нявінная, Маці наймілейшая, Маці найцудоўнейшая, Маці добрай рады, Маці Стварыцеля, Маці Збавіцеля, Панна наймудрэйшая, Панна хвалы годная, Панна праслаўлёная, Панна магутная, Панна ласкавая, Панна верная, люстра справядлівасці, сталіца мудрасці, прычына нашай радасці, святыня духоўная, святыня хвалебная,. Святыня слаўная пабожнасці, ружа містычная, вежа Давідава, вежа з косці слановай, залаты доме, каўчэг запавету, брама нябесная, зорка ранішняя, аздараўленне хворых, прытулак грэшных, палёгка мігрантаў, суцяшальніца засмучаных, успамога хрысціянаў, каралева анёлаў, каралева патрыярхаў, каралева прарокаў, каралева апосталаў, каралева мучанікаў, каралева веравызнаўцаў, каралева паннаў, каралева ўсіх святых, каралева без граху першароднага зачатая, каралева ў неба ўзятая, каралева ружанца святога, каралева сем'яў, каралева супакою, каралева Беларусі, каралева свету. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, маліся за нас, святая Багародзіца. Молімся, просім Цябе, Пане Божа, дазволь нам, слугам Тваім, цешыцца трывалым здароўем душы і цела і праз слаўнае заступніцтва Найсвяцейшай заўсёды Панны Марыі май ласку вызваліць нас ад цяперашняга смутку і адарыць вечнай радасцю праз Хрыста, Пана нашага. Тваёй абароне аддаёмся, Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, ты заступніца наша, з Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас. Помні, о Найсвенцейша Панна Марыё, że nigdy nie słyszano, byś opuściła tego, kto się do Ciebie ucieka, Twojej pomocy wzywa, Ciebie o przyczynę prosi. To ufnością ożywiony do Ciebie, o Panna nad Panami i Matko biegnę, do Ciebie przychodzę, przed Tobą jako grzesznik placzący staję. O Matko Słowa, racz nie gardzi słowami naszymi, ale пачуй іх ласкава і выслухай. Амэн. Пане, выслухай малітвы нашы. Пане наша, niech do Ciebie. Błogosławmy Panu, a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Бачу. Есть. Не, я. Звільняй пакорныя душы складаю. Свае аддаём на сваіх бедах, Табе проста, Матушка добрая, ты пашкадуй, ласкай отживай, о ласка наша Божа, нас даруй. Милость чистая, отдали, хвала Божая, жаль Ангела народная, Темные, Матушка Божая, Ты освяти, каб мы познали все мудрость одвечную, Богу служили тут верно в житті. Дай жа нам, деточкам, дорогу простую, смерти хвилину счастливую дай. Вядзі нас, матачка, зоранька ясная, у хвалу вечную, у Божы рай. Дай жа нам, деточкам, дорогу простую, смерти хвилину счастливую дай. Вядзі нас, матачка, зоранька ясная, у хвалу вечную, у Божы рай. Ужо 6. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амэн. Молімся. Радасныя таямніцы Ружанца Святога. Веру ў Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да адхлані, на трэці дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. А ўмацненне ў нас жывай веры, надзеі і міласці. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, цяпер і ў хвіліну. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая. Маліся за нас, Цябе паратунку шукаем. О мой Езу, Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, прывядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца радасная, першае звеставанне Найсвяцейшай Панны Марыі. Згадзіўшыся на мацярынства, Марыя вучыць нас прымаць дары, якія могуць быць звязаны з цярпеннем і болем. Маці Збаўцы і маці збаўленых стала маладая, простая, нясмелая дзяўчына, якая нават не прадчувала велічы той хвалы і таго болю, якія яе чакалі. Маці Хрыста, дапамажы нам з удзячнасцю прымаць працу, цярпенне, прыгажосць і дабро. Таксама верыць, што наша жыццё — дар любячага Бога, а не прадвызначэнне лёсу або наканаванне за грахі. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, прывядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца радасная другая, адведзіны Паннай Марыяй святой Альжбеты. Марыя вучыць нас несці дапамогу з адданасцю, без розгаласу, а такім чынам сведчыць пра Езуса, дзе словы пра Бога ўжо нічога не значаць. Ён можа прамаўляць ужо толькі нашым жыццём. Там наша чалавечнасць павінна засведчыць пра яго боства. Беззаганная Маці, учыні, каб разам над намі Бог уваходзіў у жыццё людзей, якіх мы сустракаем. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. І на векі вечныя. О Марыя, без граху першароднага зачатая. Маліся за нас, хто Цябе. О мой Езу. Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца радасная трэцяя. Нараджэнне Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бог стаў чалавекам і пасяліўся сярод нас. З гэтага моманту бездапаможнасць і кволасць з'яўляюцца ўжо праявамі не згубнай слабасці, а збаўчай моцы. Маці Збаўцы, дапамажы нам прымаць недасканаласць і бездапаможнасць па прыкладзе Езуса у ясельках. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, І благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. Веку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто Цябе паратунку шукае. О мой Езу, Нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца радасная чацвёртая. Ахвяраванне Хрыста ў святыні. Марыя прыносіць у ахвяру самае каштоўнае — шчасце, любоў, поспех. Яна вучыць нас чакаць з вераю, што нашыя рукі і сэрцы не застануцца пустыя. Марыя, Маці ласкі Божай, дапамажы нам усвядоміць, што толькі тое, што мы аддаём, можа стаць нашай уласнасцю. Калі мы хочам захаваць сваё жыццё, то павінны ахвяраваць яго Богу, каб ён дзейнічаў у ім штодня. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца радасная пятая. Езуса знаходзяць у Ерузалемскай святыні. У жыцці мы часта блукаем, падаем, з расчараваннем чагосьці шукаем. А Езус паказвае, што ўсё мае свой пачатак і свой канец у доме Айца. Марыя, Маці Касцёла, навучы нас знаходзіць Бога і прымаць ад Яго дары нават тады, калі яны цяжкія і незразумелыя. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. Як было спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, Табе паратунку шукаем. О мой Езу, Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Маліся за нас, Святая Багародзіца, Каб сталіся годнымі абяцанняў Хрыстовых. Молімся, просім Цябе, Пане Божа, дазволь нам, слугам Тваім, цешыцца трывалым здароўем душы і цела, і праз слаўнае заступніцтва Найсвяцейшай заўсёды Панны Марыі, май ласку вызваліць нас ад цяперашняга смутку і адарыць вечнай радасцю праз Хрыста, Пана нашага. Тваёй абароне аддаёмся, Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, Ты заступніца наша, з Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас. Помні, о Найсвенша Панна Марыя, Że nigdy nie słyszano, byś opuściła tego, kto się do Ciebie ucieka. Твоей pomocy wzywa, Ciebie o przyczynę prosi. Ton ufnością ożywiony, do Ciebie, o Panna nad Panami, Matko biegnę, do Ciebie przychodzę, przed Tobą jako grzesznik płaczący staję. O Matko Słowa, racz nie gardzi słowami naszymi, ale poczuj ich łaskawa i wysłuchaj. Теперь помолимся литания до Мати Божией с утешения. Кирья Элейсон. Христе, почуй нас. Ойче милосердности, Сыне давца спокою, Духу Сутяшитель, Святая Мария, Мати надеи нашей, Святая Мария, Мати шляху нашего, Святая Мария, Мати святла Божага, Поўня Ізраэля, прадвесца часоў нашых, зорка новага свету, Маці Божая, Маці Месіі Збавіцеля, Маці збаўленых, Маці ўсіх народаў, Панна маўклівая, Панна, якая слухае, Панна, якая пакланяецца Богу, слуга Пана, слуга Слова, слуга адкуплення, слуга выбраных, вучаніца Хрыста, сведка Евангелля, сястра для людзей, пачатак Касцёла, маці Касцёла, вобраз Касцёла, Марыя, благаслаўлёная паміж жанчынамі, Марыя, веліч жанчыны, жанчына, верная ў чаканні, жанчына, верная ў давераным табе заданні, жанчына, верна ў паломніцтве, жанчына, верная пад крыжам, першая ў таямніцы ўваскрасення, перліна спаслання Духа Святога, зорка евангелізацыі, ты, якая яснееш прысутнасцю, у малітве нястомная, на просьбы нашыя адкрытая, ты, якая дапамагаеш нам прысутнасцю, надзея убогіх, давер пакорных, падтрымка пагарджаных, суцяшэнне прыгнечаных, абарона нявінных, адвага пераследаваных, суцяшэнне выгнаннікаў, ты, якая заклікаеш да свабоды, ты, якая яднаеш усіх нас, ты, якая абвяшчаеш спакой народам, мацярынскі знак аблічча Божага, знак блізкасці Айца, знак міласэрнасці Сына, знак дзеяння Духа Святога, Хрысце, уладар гісторыі, змілуйся над намі. Хрысце, Збавіцель чалавека, Хрысце, надзея стварэння, Ты наш паратунак, о Пані, дапамога ў няволі і смутку. Молімся, Пане Езу Хрысце, Ты даў нам сваю маці, Панну Марыю, якую ў гэтым слаўным абрадзе мы ушаноўваем як маці суцяшэння. Дазволь, просім, каб мы, шчыра просячыя ў яе дапамогі, заслужылі на плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. І малітва да Маці Божай Суцяшэння. О Маці Божая Суцяшэння, Марыя, суцяшальніца засмучаных, суцяшай усіх тых, хто пакутуе ад хваробаў душы, суцяшай грэшнікаў, выпрасі для іх навяртанне і спакой сумлення. Суцяшай, о Маці, тых, хто церпіць ад хваробаў цела, выпрасі для іх здароўе, бо ты аздараўленне хворых. Суцяшай убогіх, удоваў і бедных сіротаў, атуляй іх сваёю чулаю мацярынскаю апекай. Суцяшай, о Марыя, смуткуючых, плачучых, несправядліва пакрыўджаных і няшчасных. Суцяшай тых, хто ў роспачы, вытры ім слёзы, якімі яны заліваюцца, бо ты найлепшая маці наша. Суцяшай выгнаннікаў і бедных вандроўнікаў, якія, туляючыся ў далёкіх чужых краінах, вымушаны шукаць заробку, каб выжыць. Наймілейшая Маці Суцяшэння, суцяшай і атуляй канаючых, а найбольш суцяшай душы, церпячыя ў чыстцы. Няхай Тваю нястомную апеку і суцяшэнне спазнаюць усе, хто Цябе ўшаноўвае і просіць. О ласкавая, о літасцівая, о салодкая Панна Марыя. Амен. І акт аддання ў апеку Маці Божай Суцяшэння. Наймілейшая Маці Суцяшэння, ты столькі гадоў выціраеш слёзы, лечыш хваробы душы і цела, указваеш загубленым шлях да збаўлення. Прымі маю любоў і адданасць. Праз Тваё беззаганнае сэрца аддаю Езусу ўсё сваё жыццё. Вядзі мяне шляхам паяднання з Богам і дапамагай мне ўзрастаць у жывой веры і любові. Табе, о Маці, аддаю ўвесь касцёл, святога Айца, біскупаў, святароў і асобаў, прысвечаных Богу. Будзь суцяшэннем для смуткуючых і церпячых, духоўна і фізічна. Умацоўвай жывую веру ў нашай моладзі і ратуй яе ад небяспекі маральнага зняволення. Ахіні плашчом сваёй апекі нашыя сем'і, каб, моцныя Богам, яны давалі сведчанне хрысціянскага жыцця. Маці Суцяшэння, выпрасі ўсім нам духа малітвы і ахвярнасці, каб мы маглі радавацца сузіраннем Езуса, які ёсць дарогаю, праўдаю і жыццём. Амен. Пане, выслухай малітвы нашы. Благаслаўмы Пану, а душы верных змарлых, przez miłosierdzie Boże, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Отца и Сына и Духа Святого. Аминь. Лист нема случайно. Езус, мая песня і вечны Валадар, Усемагутны Гасподзь мой, ім я ашукаў, таго прагну. Не руку падаў для неба Езус, моцная мая песня і вечны Валадар, Усемагутны Гасподзь мой, ім я ашукаў, чаго прагну. Не укладаў, шлях да неба паказаў. Езус, наша вызваленне, смерць Яго адкупіла нас, кроў Яго наша ачышчэнне. Езуса славім кожны час. Езус, моцная мая песня і збаўленне, вечны Валадар, Усемагутны Гасподзь мой, ім я ашукаў, чаго прагну. Не руку падаў, шлях да неба паказаў. Езус, моцная мая песня і збаўленне, вечны Валадар, Усемагутны мой, ім я ашукаў, чаго прагну. Не руку падаў, шлях да неба паказаў. Марыя за сабой куды паклічана, табой праславім мы Яго, табой, Марыя, Бога гуляем табой, Магніфікат. Сапраўдны Бог і чалавек, хай будзе ўзвялічана імя Хрыстова, хай будзе праслаўлена Найсвяцейшае Сэрца Езуса, хай будзе праслаўлена Найдаражэйшая Кроў Езуса, хай будзе ўзвялічаны Езус Хрыстус у Найсвяцейшым Сакрамэнце, хай будзе праслаўлены Дух Святы, хай будзе ўшанавана Найсвяцейшая Марыя, хай будзе ўшанавана Яе святое і беззаганнае, хай будзе ўшанавана поўнае хвалы Яе ўнебаўзяцце, хай будзе ўшанавана імя Марыі, Панны і Маці, хай будзе ўшанаваны святы Юзаф, Яе прачысты ахоўнік, хай славіцца Бог сваіх анёлаў і ўсіх.